neringe mama lebale neringe mama lebale ndikwambera mudukulu wa bamiki ndikwambera mudukulu wa mulyandibo baba fumbuka ebyamba neringa timubona yewa warategulira mama warategulira yewa muzira kwarema mama lebale neringa ajira gayanzala neringa timubona mama neringa timubona abatira okubalema obugalo neringa wabalema neringa timubona yewawawaga timubona afumbugalata egisagaso gitalibwa nsolo tuli kujalya baba mutwongere obwala mutwongere emisira wayaiwe neringa timubona obwala tigulira anakuba emisira okubira gaigulu anakuba obwala okubira gaigulu obwangama olwire aleritoolera obwangama olwire ulira hweraire ulira hwabuze neringa timubona neringa timubona neringa timubona weringa ulira hweraire wayaiwe neringa alikinira ye baba esanu tigulira omuzira tigulira baba fumvuga ebyanda n'ebyanda ulira owawanga timubona yoyenda mama yoyenda boyiga yaiwati yoyenda kampulira obugalo bwa mama Saidi wano kuba baba alimu baba babona esanu duumira waise bantu kyabazinga papa waimwe alimu ntebe alamula diuma engoma diumira waise bantu kyabazinga papa waifwe buno obusoga buleire omubitidirwa kutuka zekubwine ku baba zekubwine ku baba zekubwine ku omulungi wokulingirira mubuyoyote munyene ya busoga eyakayaka ise ipe kyabazinga busoga kusimalata ise ekiserense yewerika kutasebo okutwiriza kyabazinga ninze kababado omuto azalibwe mugweri ku kyalo na birere nimwise mulwasira oyo mama amwisemena abaisemena kalulu tuwulira ndala kakaire ntuusa kusimalata kale obusaga buleire omuzira obusaga buleire abali kuluya ni munda omuzira engoma diwale nenda diwale engoma diwume nenda diwume engoma diwale engoma diwale nenda diwume kona baba wangala
baba iwakuboineku amboineku senga iwakuboineku amboineku koja iwakuboineku amboineku baba leka diume amboineku kumwendele amboineku baba leka diwale amboineku baba leka diume diume engoma diume diume engoma diume wale engoma diwale wale engoma diwale. Chesa mama, chesa mama. Thank you. Kona ulira diuma ubusoga bwaye kasto ulira diwala kaise bantu atulinzeku kasto ulira diuma kaise bantu tumwaniriza kasto ulira diwala kaise bantu atulinzeku diume engoma diume diume engoma diume diwale engoma diwale wale engoma diwale abalangira bamega busoga yona yona ababugweri yenzali obuzgweri emizira sabiro obusoga buvumu bwakalinkwe busoga edakulagulana mwene mwalimire baba katikiro webala omulimu ogwo mwene kungumi omwoyo kanize kugumi omukisa saba Katonda kibumalo mu weekend akuwa obuwangazi otwongere enkabi baba otusabire emikisa anti obusoga buleire mwene mwalimu engoma ekubirwaliwo mwene mwalimu yiseipecha mazinga kabala okuna ekisagese ekitalibwa nsolo mwene mwalimu kisanasana tikinabwa oboneke ku baba obusoga buleire kati kaluyira oliyiganya nteri talibwa sete oli mufowa tiguninwa oli kwamawa ezira kukonaku maino gangwe inagaluma mukolansi nzewe mbawoli tuyamba kanaka mwenu lwakuba kuboineku olwokubawo kwiseife kyabuwangwa kikawulira walwa kampulira omuzira malenzenje ebule obusoga buleire abali kuluya n'abali munda omuzira diume emali eja engoma diume diume engoma diume diwale engoma diwale wale kona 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 webale DJ webale ino MC kantambule mungu omusoga malenvu nga akalombolombo kuba ndi kwegesa emisaya emito bwe tujja ewaise bantu kyabazinga ota omusoga kuba omusada omusoga oba w'amaani baneta fande kadabada Kiwanuka Muhamadi omwana omuzaale ow'enabirere bugweri baba wange ni John Nanguda nize Kiwanuka Muhamadi omwise mu Lwasira baba ntambwire ng'omusoga nga nze nva munda ya mama wange Mutesi munda ya Kakaire bugweri abayisemana bali wano basobola okubuwa akalulu akamaani abana abato mubonere kukadabada abani mukubacha bazinzibwa omugongo mwina okutambula mutyo. Okay, which side? Okay, you can take me, Baba. Okay, thank you. Mwana mukube ndulu. Wewe DJ kubaka mbako. Mwana mukube ndulu mu Lwasira mbazinzeku. Kabiri lubale. Mwana mwenda bekubo muno lokati mwana kuchaimemu afunvuwe. Kabaise bantu kabula na tyoko kuna tudoke baba terere aterere kabula terere asoke terere yali muntebeye uye Baba uye baba uye sasa kama nani musala ino mwaka
okutya nga tusabira obusungu okwira awalala ate n'obuwangwa byali bikusa omuzira Katonda yamala yakkiriza musoga yategeera lyoti nsente twisa kirala ategeera kukyabesoka nsente twisa kirala kwira awalala bwe tubona bembanga tumwaniriza se bantu gabulana byove koyirira bititoli bya kalanga Mama nize Kadabada omwembi wa Kyabazinga eyakuba akemba akavuire ku kadiwume nga nebaza president okutwiriza ebyobuwangwa byaife kubanga bitwaye tuli kudankana buti saawe tuli baana balongoofu. Mama nize mwene ombonera nga irala era kuli ku side yawo ni mama wange Kadaga naigaga mwene azaala nze mwene mama ekiwege mama nsetawo ya protocol mpola thank you mukuba muzira mutyawasoga alikuwa kamwana ono mutawani wakatikirana mwana mwenda bekuba